Ég fagna því að borgarstjórn standi hér saman, standi vörðum samstöðu og samkennd í stað sundurlyndis og samkeppni. Við ætlum að gera allt sem við getum með þessum fyrstu aðgerðum og svo næstu aðgerðum til þess að tempra fallið, en fyrst og fremst verja velferð og afkomu borgarbúa. Vegna þess að Reykjavík borg velferðar og tækifæra og við ætlum ekki að leyfa þessari vá að slá það út af borðinu.